Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 51 anyos na lalaki matapos na pagsasaksakon mantang nakikilamay sa Sitio Palawan, Barangay Binatagan, Ligao City. Poko mas o menos alas 5:30 kasudmang hapon. Binisto ang biktima na si Joseph Angelo Limchu, kan Barangay 16, kan syudad ning Legazpi. Sigon kay Police Master Sergeant Arvin Gribialde, an investigator kang Ligao City Police Station, nakikipag-inuman pa ang biktima sa sospek na binistong si Melchor Vargas y Palma, 38 anyos. Alagaduli sa day pagkakasinabutan, 3 beses na sinaksak ni Vargas sa daghan ang biktima gamit ang sarong ice pick. Napag-araman man, na ilusyon kan biktima ang piglalamayan na bangkay, asintugang kang suspetsado. Nagkapirang beses naman pala nining nagduman kasi nagadan ining si Rowena December 3. Ngunyan, pampirang aldaw ng burol, nag-inuman nining duwa, nagkatapik sindakang sa benepisyo na makukuha. Siguro, nadagit ining si suspect, si Melchor, apoy rapakaan, siguro na-trigger naman duman sa sabing wala lamang ngayang pakiaram or nabaliwala na si tugang niya, duman na siguro ang motibo niya. Pasado alas 6 naman ning banggi kang parehong aldaw, kan voluntaryong suminuko sa ipatura kang Ligao PNP ang sospek. Kumbaga, tikom ang mga bibig kaing yaon duman sa pinangyarihan. Taining biktima pala, dayo ini, taga Legazpi. Madali lang maglaog sa problema, siyempre. So, iwasan ta ang init payo, pag-isipan ta ang satuyang mga gigibuhon, pag-isipan ta mga magkapirang beses bago kita mag-akto. So, siyempre, madali lang ani maglaog sa sarong problema, ang pagluluwas, ang pagbabasol, perming sauro yan. Porsigido man ang agum kang biktima na magsaangat ning kaso kontra kay Vargas. Kasong homicide, ang kakatubangon na kaso kang suspetsado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal